Mali boy. Yeah. Siyaphila mtala. Yaphila kuDarpa. Yes, siyaphila marumami. Ngabathola indaba abantu abahlala ngapha wala umarumama abahlala ngapha. Oyembalapha. Usikhona ngabathola. Hayi bakhona mfana wami bakhona ngcine bekhona lungisa khona ngapho. Alright marumami. Hayi misale kade yakhe. Njalo mfana wami. Yeah. Bafuna amasela abantu kunyana kwakhona lo. Akuza nje waqedaka. Marumami. Yebo Zulu. Yeah. Long time. Long time mami. Yazi marumami ugcina sathale ma-13 Hawu ngubani lo okhuluma sengathi umtshana lapha? Mtala. Uyambona ukuthi usenjani? Imbumbu. Malumo. Ukuthi imbu. Uyambona ukuthi ukhuluma ngaqeda imbu. Namhlanje sadla sasutha manje. Yeah malumo. Hlala phansi baba. Kona marumami sebenzi kona. Hayi khona Zulu. Kona apha kunzima nje umfazi elamba lo mntwana ngolapha ndizocela kini maybe ngandike imali. Ngiyakwazi wena uhleli ukhala njalo. Uma khala njalo phela wena mthatha. Awufuni ukukhipha. Andalutho marumami ngolapha ngigijisiwe. Umzukulu ligona baba sikondlile. Sikukondlile sihlala la umzukulu ligona baba. Kodwa marumami ungatsho njalo kodwa marumami kodwa kunzima kona. Kona le nje abantwana belambile endlini kona le ma-13 eyiphi. Nathi singekhonapha sihleli khonapha nje sikhuluma ngayo sizama ukuhlanganisa kakula lutho. Manje uyakwazi Zulu ukuthi umali wakho umthotho nezihlalele phela kasebenzi. Marumami ngolapha ngithi lami izumi ithi izozama kini ithi izamfaka noma econtractini. Phela senze 3 months engasebenzi. Cabanga 3 months imbadala nzima irent masithanda sezefuna ukungixothela phansi. Hayi Mzulu wami hayi ngizokhulumela lo muntu engimaziyo lapho lo thatha abantu lapha hayi ngizokhulumela la Mzulu wami. Mina uyakwazi vele marumami ngandihlala lawe wena e-13 laphana. Mina vele udaba uyakwazi ukuthi udaba ngiyakuthamba. Hayi wena ngiyakuthemba Zulu ngiyakuthemba. Sithina mina into zami lezami marumami uyakwazi wena. Themba Mzulu wami hayi wena. So my marumami lithi ukuthi vele impuphu ngizayisho imali yempuphu vele ngizayishweni. Phela nje abantwana belambile laphana marumami serious. Lithi ukuthi badala libabili lingahlulwa imali engayi-50 rand nje ukuthi ngifike ngitshele noma kuyi-5 kg. Njengoba lawe kuhlulile usiza lapha baba. Ngoba uyakwazi ukuthi imalume yakho nayo lo muzi wakhe angithi nami lo muzi wami. Kodwa besizama nathi ukuthi sihlanganise. Phela ukufika khona phakathi ukuthi ngibele out-train uzofika khona kini. Mfana wami asikho isidingo sokuthi ubuloko umfonela 100 times. Utshele kahle kuseni ngathi imali anginayo. So khona manje ithi ngubhekele lapha kunkosikazi lapho ngibona ukuthi yena ngabe phethe something mina on my side anginamali. Ima ngukhulumele lo salukazi lapho maybe le something nkosikazi. Nkosikazi. Selele indofasi. Damn it. Nkosikazi. Yazi libonile mina sengihamba khona basenjaki i-out-train sizahamba. Yebo phela Zulu. Sizahamba phela marumami ngoba anginamali yokugibela khona lapha ngizozama imali ukuthi ngithole imali yempuphu yabantwana. Hey awuhambe kahle mntakadadewethu. Jayipha ndoda kusakhaya. Awuright marumami alisale kahle marumami. Kodwa lani bomalume istinchi man. Hayi bandoda. Zulu. Asinalutho man. Uzahlangana. Kazola kofi upeteni unangomlo upeteni na yabusu upeteni unangomlo upeteni unangomlo upeteni na ngoba ikonkoti bayithwele ithambo akokonti ithwele ithambo liyawo yosayixapha amanzi yesinyazo amathambo yakukutana upeteni isoseliwe lekitela isoseliwe kubantu Angeke. Gogo. Yebo baba. Linjani? Siyaphila baba linjani? Hayi ngiyaphila. Ngilahlekelwa ifoni khona manje la. Phambi komnyango wami laphana ngiceda ukukhuluma lokuyo kumfana kwami lapha ukuzibolekela imali nje njengomfana wami vele nje enhlala yena. Uma ngena bendlini ngithi ngibolekele kusalukazi. Mase ngiphuma lapha emnyango sengithola ifoni akuseni ifoni ihambile. Hayi baba thina asange sanda. Sibona ngalutho baba. Thina kudala sihleli vele kona. Hey, nomunye umfana odlule engikhulumisa lapha engena la. Ungabe ungene ngapi la? Alibonanga. Ukhona umtshana. Mtshana wena. Yebo Zulu. Uzuwe lo kungenzeka uyodlule le phone yami. Yazi ifoni yani iyadura mali. Yazi ifoni wayenza lento bani.
Uzubhadela somtolo enhlabathi. Awusonumtolo enhlabathi. Bomakhelwane bamcela nisizeni. Kodwa Thola ifoni ngihlezi yami. ukutshela ngomtshana wakho ukuthi kunesandla mfana. Umuntu waziwa vele ukuthi lisela. Ngitshela njalo nje umuntu. Awuzwe angihlala la vele lapha awuzwa somtolo enhlabathi. Uyaziwa ukuthi lisela nanku manje uyachaza ubhuti wakho. Ngihleli ngimtshela njalo ukuthi lo muntu lesandla lo kulisela uyathatha into zabantu. So khona manje uyamela wena. Awuzuka yenze leyo nto uzuka. Awuzuka somtolo. Kwamela. Awuzuka yenze. Ngicela ninje la hlala khona. Awuyabumsukela kuphela uzuka. Hey, ngikombeni lapha hlala khona. Akahlali lapha ngithi. Akahlali la Ngikombeni lapha hlala. Ngikombeni lapha hlala khona. Asambeni, ngikombeni lapha hlala khona. Ngihlezi ukutshela umtshana wakho ukuthi lapha Ngikombeni lapha hlala khona. Uzuvele singamlanda vele ngomlanda kuphela. Ngikombeni lapha hlala khona. Ngathunga umlanda uzuka. Kanti maye wayihamba ngathi alifuni isela yiliphi kulapho. Hayi lapho uzukulu wakho. Lisho ukuthi isela liko la. Hayi lapho uzukulu wakho. Sina nomnyango lo. yikho lapho unesela khona ukuhlala khona Hayi isela. ungatshisela lapha sidanda umzuzu wombuza. Bani igama lakhe? Kakuya mzukulu lapho uzukulu wakho lapho. Umzukulu bani kana gama? Umadabhani umzukulu. Madabhani phuma lapha. Umzukulu angazi lingangena liseshe phakathi. Awazi kanjani kade awuhlale la? Hayi lingangena phakathi. Kanti siyabaleka baba. Lingangena But phakathi. why Lingangena liseshe. Singena njani endlini yomuntu uningazwe endlini. Ngimtshela umzukulu eceleni na. All right. Now. Boom. Dana? Uyamfihla. Hey. Balekela lezo zichithekela igazi. Balekela lezo zichithekela igazi. Buya mzukulu. Ene nguye lo. Endoda. Kwenzenjani batata? Iphi phone yami wena? Ifoni? Iphi phone yami? Ifoni mina le foni. Nathi sela baba. Awufikanga le hlala khona afika wathatha ifoni wena. Okufika ngifikile bhalele mvakatshela umalume ngale mina anzange. Hey, awufikanga le phone yami wena. Haya kuna foni ngithathe mina. Mzukulu uzombuza utsho ukuthi uthethi phone la. Lisho ngale nto lisho nje manje. Ya mina Leli utsho. lisela leli baba. Asanthathe ifoni mina madlwamu. Asanthathe ifoni mina. Asanthathe ifoni mina. Awume wena. Hayi phela umzuka tshontsha susela le. Uzofika kubi? Lo muntu othemba ngale. Uzofika kubi? Suhlikihla Ngicela mina. ukumbamba ngithi. Suhlikihla mina. Ngeke ngizothi ungambamba. Ungabaleki. Hayi ungabaleki ba. Ungabaleki. Awu, Hey. Usearch lapha baba. Usearch la. Yini ngwane kamzukulu le? yini njalo? Sala kutshela sibona. Asifoni yami le. Athi mzukulu. Uyayibona into ade ngitsho ke baba. Uyayibona into ade ngitsho. Ungayisifoni yami bengeke ngithola. Ungekuyithola. Inkosi ayibusise. Amen baba. Hayi siyabonga. But next time lingatshele bengavumela umfana lo limbonise. Ngitshela ngimtshela ukuthi umfana ngavuki lapha ngokuza sifaka enkingeni. Sizathiswa ngamathaya ngiqinisile. Ngibonga ukuthi lo muntu mntama. Ngiyabonga. Uzwisisa abantu indoda emadodeni. Hayi indoda emadodeni. Masikhuluma amadoda sikhuluma amadoda lenhliziyo evumayo so. Kunjalo baba. Amen baba. Siyabonga baba. Hayi kubonga mina baba. Amen. Sisale kahle. Hayi